Noj qab nyob zoo txog rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa hnov thiab tshua txhua leej txhua tus. Hnub no yog hnub tim 12 lub 3 hlis xyoo 2021. Xov xwm tau hais tawm tuaj tias nyob rau hnub tim 8 lub 3 hlis xyoo 2021 lub sij hawm 7 moos tog tsaus ntuj, Lis Xiaub yog ib tug neeg Suav, nws tau tuaj xoj hab nyob rau hauv teb chaws Nplog, lub xeev Npoj Kiaub, lub moos Huab Xais, lub zos Paj Uaib raug tua tuag. Nyob rau ntawm lub hab nws tuaj xauj ntawd yog nws tuaj xauj kho tsheb cav thiab muag tej khoom kho tsheb cav. Lub hab nws xauj ntawd nws tau ntiav ib tug Nplog lub npe hu ua Koob, muaj 18 xyoo, nyob rau hauv lub zos Paj Uab, moos Huab Xais, xeev Npoj Kiaub ntawd tuaj kho tsheb thiab nrog nws muag khoom nyob rau ntawm nws lub hab. Yog li ntawd nyob rau hnub tim 8 lub 3 hlis xyoo 2021, lub sij hawm 7 moos tog tsaus ntuj, tus neeg Nplog lub npe hu ua Koob uas nws ntiav tuaj kho tsheb rau nws ntawd tau muab nws tua tuag. Nyob rau ntawm qhov xov xwm no tau hais tawm tias nyob rau hnub tim 26 lub 2 hlis xyoo 2021, Lis Xiaub tau txais tus neeg Nplog no, nws tau tuaj kho tsheb nyob rau ntawm nws lub hab uas nws xauj kho tsheb thiab muag khoom kho tsheb ntawd. Ces nyob rau txhua txhua hnub uas tus neeg Nplog ntawd nws tuaj kho tsheb nyob rau ntawm Lis Xiaub uas yog tus neeg Suav lub hab no ces nws yuav tau tuaj noj tshais nyob rau ntawm lub hab ntawd tag, mas mam li kho tsheb thiab pab Lis Xiaub muag nws cov khoom kho tsheb nyob rau ntawm nws lub hab. Yog li ntawd nyob rau tej tag kis yog hais tias tus neeg Nplog lub npe hu Koob uas yog tus ntiav tuaj kho tsheb ntawd nws tuaj tau ib nyuag lig zog no ces Lis Xiaub uas yog tus neeg Suav nws tsis pub tshais rau tus Koob los yog tus neeg Nplog no nws noj. Yog li ntawd ua rau nws tau muaj kev chim siab nyob rau hauv nws lub siab heev. Yog li ntawd txij thaum ntawd dhau los ces tus neeg Nplog uas tua Lis Xiaub no nws yeej muaj kev chim siab nyob rau hauv lub siab lawm. Ces txog rau hnub tim 8 lub 3 hlis xyoo 2021, lub sij hawm 6 moos tog yuav tsaus ntuj, ces Lis Xiaub nws tau kaw nws lub hab kho tsheb thiab muag khoom kho tsheb, tiam sis tus neeg Nplog uas raug ntiav tuaj kho tsheb nws kuj tsis tau mus tsev. Lis Xiaub yog tus neeg Suav cia li cem nws thiab muab nws ntiab kom mus tsev uas yog cem hnyav kawg nkaus. Nws thiaj li tau muab Lis Xiaub uas yog tus neeg Suav ntawd ntaus ntog nyob rau hauv av. Ces nws tau muab rab chais uas nws nqa nrog nws tus kheej tiv thaiv uas nyob rau txhua txhua hnub ntawd coj los mus hlais nyob rau ntawm Lis Xiaub uas yog tus neeg Suav ntawd lub caj dab ua rau nws tau tuag. Tom qab uas tus neeg Suav ntawd tuag lawm nws thiaj li tau khiav ntawm qhov chaw ntawd los mus deb li ntawm uas 50 mev ntawd los caij nws lub tsheb cav uas nws niaj hnub caij tuaj ua hauj lwm khiav los mus nrog cov phooj ywg sib tham nyob rau tom zos. Ces nyob rau hnub tim 10 lub 3 hlis uas yog dhau kiag ob hnub xwb thiaj li raug cov tub ceev xwm uas ntes tau uas nws tua tus neeg Suav uas tuaj xauj hab muag khoom thiab kho tsheb no. Mas nyob rau qhov xov xwm no no ces yog tus luj noob uas yog tua tus huam nab pov tseg, vim yog tus huam nab me ntsis cem tus luj noob, ces tus luj noob nws uv tsis taus thiab nws thiaj li tau muab tus huam nab tua pov tseg uas yog tus huam nab lub npe hu Lis Xiaub, yog ib tug neeg Suav muaj 27 xyoo, ho tus neeg Nplog uas yog tus luj noob no ces lub npe hu Koob, muaj 18 xyoo, nyob rau ntawm lub zos Paj Uaib, moos Huab Xais, xeev Npoj Kiaub. Yog li ntawd nyob rau lub sij hawm tam sim no ces tus neeg Nplog lub npe hu Koob uas yog tus tua tus neeg Suav no tam sim no cov tub ceev xwm tab tom muab nws coj mus rau txim raws li txoj kev cai lij choj uas tua tib neeg pov tseg. Xov xwm tau hais tawm tuaj tias nyob rau hnub tim 22 lub 2 hlis xyoo 2021, lub sij hawm 6 moos tog yuav tsaus ntuj, tau muaj ib tug txiv neej Nplog lub npe hu Mwm Tim tau mus yos hav zoov. Nws tau pom tus poj niam Nplog lub npe hu Ywm Phem uas nyob rau tom hav zoov ces ntsia saib zoo nkaus li npua teb, tiam sis nws tua phom rau tag ces mam paub hais tias yog neeg. Mas nyob rau qhov xov xwm no qhia hais tias tus poj niam Nplog uas nws raug tua tuag no lub npe hu Ywm Phem, nws muaj 30 lub xyoos, nyob rau ntawm lub zos Nab Mab, Moos Loos, lub xeev Luam Nab Thas. Ho tus txiv neej uas nws siv rab phom kej los tua tus poj niam no xav tias yog npua teb no ces nws lub npe hu ua Mws Tis, muaj 32 lub xyoos, nyob koom zej koom zos. Qhov teeb meem uas yog tus txiv neej uas Mws Tis no, nws ho yuam kev uas siv rab phom kej no los tua tus poj niam no xav tias yog npua teb no ces qhia hais tias nyob rau hnub tim 22 lub 2 hlis, nws tau mus pab nws cov neeg txheeb ze txiav kab tsib uas yog ib nyuag qho ntug deb tsawv nyob rau ntawm lawv lub zos. Ces nyob rau hnub ntawd thaum uas nws mus txiav kab tsib ntawd tag, uas ze mus rau lub sij hawm tsaus ntuj thaj tsam li ntawm 5 mus rau 6 moos uas tav lub caij uas yuav los mus tsev lawm, ces hnub ntawd nws kuj kwv ib rab phom kej uas yog npaj mus yos hav zoov tua tsiaj thiab. Ces lub sij hawm ntawd nws thiaj li tau mus ntawm lub uas vaj kab tsib uas mus txiav ntawd li ntawm 4 ki lo mev. Ces nws tau mus tua tsiaj nyob rau uas tom ib qho chaw. Lub sij hawm thaum ntawd nws mus txog rau tom qhov chaw uas nws yuav npaj tua tsiaj ntawd, nws ntsia nyob rau ntawm ib qho chaw, txawm hnov lub suab zoo nkaus li suab npua teb, thiab pom nroj tsuag co co zoo li npua teb uas yog tau tau mus kev. Ces nws kuj ntsia mus tsis tshua pom tseeb, tiam sis zoo nkaus ib tug npua teb uas txawm muaj lub suab thiab co co los ntawd, nws thiaj li tau muab nws rab phom kej ntawd zuaj tib phom mus rau. Ces thaum uas nws tua rab phom ntawd tag, nws mam li nkag mus saib, ces pom tau tias tus ntawd nws tsis yog npua teb, nws tua yuam kev, yog ib tug poj niam nplog uas tuag raug nyob rau ntawm sab mis sab xis, ua rau tus poj niam ntawd nws twb tuag pw nyob rau hauv av lawm. Ces thaum no uas Mws Tis yog tus uas nws ua phom yuam kev los yog tua yuam kev raug no nws thiaj li ntshai heev. Nws thiaj li tau khiav los rau tom zos, ces nyob rau hnub tom qab cov tub ceev xwm thiaj li tau muab nws ntes tau. Tam sim no yuav coj los mus rau txim raws li txoj kev cai, siv ib rab phom kej los tua tib neeg tuag. Yog li ntawd rab phom kej los nws yuav muaj txim, thiab lub txim tua neeg los yuav muaj txim. Yog li ntawd tus txiv neej no nws yuav muaj ob lub txim los ntawm rab phom kej thiab uas nws tua neeg tuag no tib si. Xov xwm hais tawm tuaj tias nyob rau hnub tim 12 lub 3 hlis xyoo 2021, cov muaj feem xyuam uas saib xyuas txog rau ntawm cov neeg uas tuaj nkag nyob rau hauv teb chaws Nplog uas lawv tau siv cov khab coj los mus kuaj hais tias seb puas muaj kab mob COVID-19, uas lawv tau kuaj nyob rau hnub tim 12 lub 3 hlis no cov neeg tag nrho yog 466 leej. Nyob rau ntawm cov neeg uas lawv kuaj hnub no, tau pom tau tias tau muaj ib tug uas kim kab mob COVID-19 tshiab uas ntxiv nyob rau hauv teb chaws Nplog. Tus uas kim kab mob COVID-19 nyob rau hnub tim 12 lub 3 hlis no yog ib tug txiv neej nyob rau lub teb chaws Indonesia, nws muaj 53 lub xyoos. Nws tau ua hauj lwm nyob rau ib lub npaum li xav nyob rau hauv teb chaws Nplog. Ua ntej uas nws yuav tuaj nkag rau teb chaws Nplog, nws tau ya nyob hoom ntawm nws lub teb chaws Indonesia mus rau lub teb chaws Malaysia, ces nws mam li los mus nkag rau hauv teb chaws Nplog nyob rau hnub tim 11 lub 3 hlis xyoo 2021. Ces nyob rau hnub uas nws tuaj txog ntawd kuj tsis tau kim kab mob thiab, ces thiaj li tau mus saib xyuas los yog mus kam nws tus kheej nyob rau ntawm lub hoo hem, ces poob mus txog rau hnub tim 12 lub 3 hlis xyoo 2021, ces thiaj li tau tso ntshav coj mus kuaj dua zaum ob pom tau tias nws muaj kab mob COVID-19 lawm. Yog li ntawd tus txiv neej uas Indonesia uas nws kis tau tus kab mob COVID-19 no, tam sim no cov muaj feem xyuam saib xyuas txog nyob rau ntawm cov neeg mob no lawv coj nws coj mus kho lub hoo mom Mi Tab Phaj nyob rau Nab Qhos Luam Vees Cas.